아침 햇살과 Miya Lucky song phaijak bwla, amo bagwi bong gari bo sokpaijak, hwnkhe ba phung hai kheno gari bo achukjak. Siyari lop lop nogo thana hwnwi datin bachalaimani, bo bachakha. Hwnkhe jotono no phung kaham tei lamsogo ani tei kaisa kwtal vlog o. Aro ani vlog paithak jora nai tongdi, tini khe chwng nogo thanglainai. Ready wngbaikha. Tamo aro achuk khajak mama no. Ang ye suroi. Hinkhe o bag thaini ang saichung talangnai. Para paino paiya simi paino hai ma tongo le kisa bwsa bamwi himwi naimani. Hinkhe ongkhor sinai mobile kisa phano kari manglak, mobile rok karinani ani aswk wngkha tonglak, ang bagwi mobile jotono chorok chorok dabainai. Hinkhe ongkhor sinai ang. Yango time wngwi tongo 7ta tamo nai tongo 10 baki, hinkhe ongkhor grana bo chwngno station jora tonwi rinai. Station o sokphaikha train phaiya kho. Kaki songbo aguli se thangnai khena. Khwna se thangnai khena borok bo Shillong o thangna kok, ama songbo Shillong o thana naio. Kaki songbo bai song baksa Shillong o thana nai pui kaka bai kaki phaijak. Ang khai tini se thana khena hinwi tongo. Ei kaki phai tongo yango. 8ta tamo nai tongo, tak phano train phaiya kho chini. Yangni kaisa lai thangkha Mono digi, Mononi kaisa yango lai thangkha, tobo chini train khe Mono o bathakjak kho. Kaki songbo selajak tongma khe. Kaka khe oro achukjak bo bai satungo. Chwng khe belai satung tungkha hinwi oro bachalainai thwnglai tonglai mama khe chabar rok phui khum rok phui. Oma seleka tabuk le 8ta tamo nai tongkha, 7:15 phaina kok se 8ta tamo nai tongkha hwnkhe ba. Train ni ongkhor laikha tabuk se, train tini ler sukai ekdom 9ta o sokaina tongma se 10ta o sokai se. Hwnkhe ta khe auto mankha, auto manwi nai mama bai khe nai thangma tonglaio nogo. Sokpaikha nogo, sokpainai. Ama naphai songno kaka song nok jorai. Cherai bam naimani, cherai bamjak naiya bo bai. Borok wngkha khe jang ayang bini nana bai se kwthaya. Hwnkhe ama bag ma twi. Ha? Nogo kwrwi hinkhe ma tongya hwnkhe. Twi par wngma thangnai, biyang twi par wngna khe, o yang twi se chaon bwla na. Iko yang twi. Thani swkang swkang thangdi, thena sai. Risi khe sisi ma thangan bwle. Khebwi wngwi nai me da. Bini buduk bai khebwi. Ma. Nogo sokpaikha, nogo sokpainai tukui musui mairok chaipaikha. Tabuk hwnkhe thunani muchungwi tongo, haiphano thuya kho cherai. Ek hai tongo. Hwnkhe ama khai khwna borok Shillong o thanani bagwi manwi packing khai tongo. Khwna ongkhornai borok khwna phungni train bai thanglainai. Tini kaki song malaimani, kaki song bo Shillong o thanai, borok bo train bai thanai, borok bo AC po, ama song bo AC. Mano malaina saimaya hwnkhe khwna thanani bagwi manwi rok dai tongo ta. Ayang khai twinar digi o Durga Puja mwtai kainani osa mwtai gan tamjak. Khwna horlaiya na norok khai to, ang khe khwna hor tong ta. Nogo phai se santi. Memi, papa, pho. Tabuk khai saringni 3ta tamwi tongo, hwnkhe thwi bachakha. Swrapsa thwi bachakha, hwnkhe nana bai nangkusu phaijak, eko bor biba hanok. Nana bai nangkusu phaijak, bong khorang khwnawi ang sichakha, chwrai khe thujak. Khwna ama song. Abo cha bole bo. Oi. Takhai bo bachakha hai hwn. Hwnkhe bachai omthai chai paigra kha nangkusu rw phaimani. Tini sargo phaina kok swlap khe phaina po. Musambir. Hwnkhe ayang o chaita tongo, abo khe mwnaini bagwi rohorna. Aw, kwtwi jat nangkusu rwni musambir. Nangkusu songro buphang tongwi no magwna le masa tongo. Agi rogo masa masa musambir rok siniya bwla hwna. Nang oro first time masa o. Nangkusu abo thakor hor tongo. Masaya mo phulang. Ja agi masa man. To tongkho. Tabuk khe eko cha sokpaikha, nang kusu bai ani nang khe puila sokpaigra o, bo khe sugar gwnang bagwi sugar free cha sokpaigra o bini banta. Ama khai ayang o bong mui songtwi tei lai suwi nai rwi tong. Tanga tongsa Pakistan bai Australia rok ba. Haiphano ang Australia no support khaio borok kwnwi ni bisingo. Nangkoso ama diganai kanwi naio. Halogo nana phano aman se kusu se bo. Nana kwlai hwnwi kebo o nana baksa hwnwi ta uansuk bai di. Obo khe buma se. Nana ma to ek logi se hai bwsa balai tongla se bwla na age buma bwsa ang. Amba khe ni bwsa bai ni aman bwsa. Nwng bazar thangya da hari. Ayo, kutu se lenyen hari bazar berai hari. Hari. Nana song nogo thangbai kha, tabuk khai ba bo sokpai kha. Baka bazar thani baka bag twijak. Nukjakya? Kana bazar thana hari. Kolai koron telam sokana. Bota, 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 bota phu. Tamjani ba sok bota, bota, bota hinwi berai kha. Ei, dukhu manano. Hai, khikorok tok gelo. Ni khikorok tu, aya, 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 aya. Hai. Khikorok sawa no? Khikorok sawa no? Hai khe phu. Khikorok sawa no da? Ai mama, bo tamo, obo nana tam tani chong? Ei, nana bo tam tani chong? Obo tamo kuai, kuai hinde. Kuai da bo? Kuai. Kuai. Kuai, kuai, kuai. Rain, rain, go away. Man pori khna. Sari tisa. Rain, rain, go away. Ang bukuk ma kwplak khai tong. Pori khna di. Rain, rain. We, we, go away, we, we, go away. Ang turuk tibi nanya kanya. Tamo. Tamo style sabo. Wngba. Saichung nai nai thwngwi tongo. Sabo. Ang se. Dadu hwnla. Dadu. Dadu hwnla kana? Dadu hwnka de. Dadu. Dadu. Dadu hwndi. Tabuk khe horni 6:30 tamwi tongo. Hor wngma to balukjak. Yang o cherai khe tam khaina hari ko dewal ni o rong kakjak obono swkak suku ma bwlap lapsa kotorma sisi kika. Noganti o mai chari rigana bono. Mai chari olo khe muktwrwi thangnai si dati dati no chaya baden. Himde himde mai chanani himde himde. Ama hwnkhe bini serial korojak hinwi serial nai tongo, babu mobile nai tongo. Laikha mai khurnani hinwi phaikha. Hwnkhe bo khe tini sokpailiya, tini sarigo sokpaini tongmani bo tini sokpailiya ang saya diba. Bo school se 5ta suti rwo, train swlap glak hinwi train swlapliya hinwi bo phailiya khana phungo phaisina bo. Hwnkhe amo chwng khana phungo no ongkhornai. Ahai wng tongkha ta swlapliya. Wng kok kok. Tamo song nai gena do mama ani bagwi dal, alu baja, omo khai berma bwtwi, wahan baja. Himla yang kola kola himla mama yang tamo tong nai gena. Obo ama song khana talang nani bo nani bagwi wahan baja hwnkhe ang cha dorop kisa sa narwkha. इधर में क्या मुई सोंगा है? क्या मुई सोंगा है? Tongor ta mui song nai gena. Nini bagwi le dal se. Oro mai se bwla. Mai. Ari oro bo mai bwla sa mui khe boro sa. Mai. Ba, thok mamang. Ba, mai chanai. Bon majar na. Ai mama tong re. Oh, oro si mui. Aming hamla khainai si hinwi. Aming hamla khainai si hinwi oro rwkha ta. Ei, i koron na je. Ta mui sobo. Ombo khanani ching nalai nungi. Hwnkhe tini. Tamo obo nung na ta. Mui rwtuk lai sukha mas maliya bahai khini. Yang motom motom bahai man tong ta mui hini rwtuk lai sukha. Abo nung na phone khai gina aman tong ari. Ani mama mai se paikha tai ang bo mai se paikha. Hwnkhe ang mai se tong bo thema lai tangwi hwnkhe bono mobile phunugwi toni rikha bwla. Hwnkhe bo sai se maya ang ayang mai naya thangma rok. Mobile nai tongo. Hwnkhe ama song khe mai se tongkho mai chabai ako borok hai. Mai se tonglaio. Khela nai tongo. Tabuk hwnkhe batting Pakistan rok. Hwnkhe Australia bai cholai tonglai tini. Hindu borok thulaimani kok bisna ligi lagai abono tabuk behenjak rok swlai rwgana swlainai bisna thik khainai bono muthuri se sinai bo thuna mujak tongkha tabuk tamwi tongo horni 5:30 agoi 7:30, 7:35 ta hwnkhe ang obono tabuk buprai rwgana. Ani mama mwktwrwi thangkha, bising chadol bo boi rikhai, swlai riri hwnkhe mwktwrwi thangkha, tabuk khe oborokno thang bai gana, oborokno tisa bai gana. Tabukno bupha bai kok sai pai tan bwsai bai. Khwna phungni train bai phainai bo, hwnkhe chwng to khwna ama songno Badharghat o tonwi rinai. Hinkhe aro phaidi hinwi nai bono samani bo sao jwraina phano ongkhor sibono norok ta tao si ama songno kari rohornai hinkhe atao kakhaino chwng teisa phaiphina ama songno tonina bagwi thangnai ta chwng da Kishore bai thangnai o hwnkhe da Kishore phirok phuru khe saichung nai ani bagwi bo phaijak hwnkhe to bo bai baksa rihor mankha bo hwnkhe chwng thangnai ta bai bai malai phainai bai song khwna tona bagwi nai Badharghat jora phainai. Hinkhe am bagwi bai song bai malai agwi thangsinai hinkhe ani kamchwlwi bo order rijak tongo bai song oro sokpaijak hinkhe abono hatwi bai song oro hapna tongmani hinkhe bai song oro hapna nangliya bong yang tei tei haino habwi tongsinai haiya da hinkhe sakla no kharang tongmani sakla bai bo aro malai ano hinkhe ba tei hapliya ri twi phaisidi hin saka bai no hinkhe buphano hinkhe saka ta. Nwng Badharghat o to phainai, nono naising tongnai hinkhe ayangni train sokpaikhe sokpaikhe ama songwi to 8ta si hinkhe ayang train hinkhe to bo phaikhe phaikhe 9:30 tam thangnai bo ah jaga o Badharghat o hinkhe chwng kom se kom 1.5 ghonta ma naisingnai hinkhe am bagwi ang jwraina ongkhor sino norok phaikhe phaikhe ang phaikhe phaikhe thik nwng thangano hinwi nai bo khe jwraina o ongkhor torok sinai hinkhe jwraina station thangwi hasinai hinkhe ama songwi toni phaikhe bono jwraina station o twi phaisinai ta khana. Ahai khe kok chaplai khe ta bo bai tabuk. Khwna simi khe chwng saichung nogo kirima hai bo wng kisa kisa. Aswkno kotorma mane tham tham ama bwswk kosto khe thamogwi samlogwi tongwi tong khwna khe ani bari taisa bwsa bono bam mang se kama khai. Hinkhe bono bamwi no mamwi bo songnai aswk kosto tong glak aming rok tongo do nogo aming kirijago bo o tok rok bo do khuluk ton kheno tok rok hapai bai o haino ang khe ang bo kirijago bo. Chirikhok kap mang tong kharna bo rwngya. Yapti hai ta. Hwnkhe bini bo tabuk puja o program tangjani program tongkha hwnkhe to. Oni no ring khe pha phainai siro kaksun bwsala. Ani buphayung ta. Hwnkhe bo phaikhe bo bai baksa phano thwi mano. Thupuri simi phano phaikhe kaisa Durga puja rok naibai khe bo horo phano phaikha hwnkhe. Chwngbo Durga puja rok naiya bo khe sikla wng phai rwrwkha tak bini dolok bai hopung rok da ainai sabsi. Hinkhe abono sakno logi manai kha. Bo kwrwi phuru khe saichung bo thwi mano ang. Haiphano. Tabuk ang burasa rok kiriya. Burasa bo kiro kisa kisa. Borok bisi kiro borok. Borok ani bwsa tei kisa torkha hwnkhe ang borok kiri glak. Agi rogo ang borok bara kiriya. Borok kiri kiri ang burasa simi se kiro agi. Takhe borok kiro ang. Jai hok, tabuk ani o ri rokno thepai bigena, thepai koi gunda songwi, gunda songwi rigena song puila pore ri thebana. Apore khe amo song bai ayango TV nai tongwi kok sawi ani am bai ani baba bai. Ani vlog se pairi maya kho amse ani bwsa sijai ri rwkha ma thuya. Chwng tabuk horni 1ta tamwi tongo. 1:20. 1:20 tamwi tongo. Amse chwng Big Boss nailai tonglaio. Duibar naikhe Big Boss tak bai khe tini. Tak teisa rwi tongjago kha obono pai teisa obono puila jimi. Hwnkhe ani bwsa khe nahari ko. Thuinai bwkha asiyogwi bachakha ta. Hwnkhe tak bo thus thuliya, hwnkhe ang ma thuliya. Mar nang lainai hai se. Haiphano ang ani video no tini pairi sinai o jaga o no. Bahai ma tongjak khe comment khai sabai di tai subscribe khai korok subscribe khai je naidi tei like kaisa ridi jotono no hor kaham.